na hundulan, alai dingding do anggo pangunsandean. Na mardongan tubu do dongan marsisungkunan, alai boru do pangulaean. Namborungku, tangkas do nangkin kepercayaan ni amangborungku Silalahi dohot Tassi nangkin dipasahat do tu namboru kan. Alai main mata do ahu tu namborungkon, hurimpu balga i bahen. Hape hubereng, tole ma, mauliate ma i Tuhan. Amangboru, nang di ho namborungku. Las rohanami di haradeonmu laho mangula pasingkophon ulaon ni paramanmon, ulaon ni inang naposomon. Anggiat ma sian Tuhan sijaloonmu angka pasupasu na denggan dope tu angka ari na mangudut. Dison hupasahat hami ulos songon ulos ni sihunti ampang. I do tahe amangboru? Olo tulang, olo, olo. Ulos ni sihunti ampang. Tu gabena ma, tu horasna ma namborungku dohot amangborungku mamangke on. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean di Tigaras, toho antong di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos ni sihunti ampang tu hamu amangborunami, namborunami. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu tulang.